Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 25 tarík, 8 mac, 2024. Yíanottún 25 Agostor de asé kessú riport loiré aññí onorár muúntu házir óiya. Tóile 25 Agost yían toó Rohingya ókkol bekkúnottún Allah dile zana asé. Yían óilde 25 Agost hoddé íba 2017 salor mazé ziín Rohingyar uore jinosaid óiye. Mog Bormaye ziín jinosaid goijjé, jinosaid gorónor zoriya zagor dec Bangladecór mazé asé prai 10 lákor uore manúic de asé ekule aigiyé goi. Tóile Bangladec sórkare de asé añáráre ki diyé? Bangladec sórkar adde pablike sóhozugita goríyaré de asé añáráre táibar zaga diyé, híyanor mazé Bangladecóre de asé tedelótte asé beca beci cúkuriya. Bangladecór decóitta ókkolore beca beci cúkuriya goróm sa añárattún, kiyólla hoilé añára jinosaid háiyaré, gór sára, tór sára óiyaré, házar házar manúic moriyaré, gór duar fura di félaiyaré, añárar mal cómbottí bekkún lut gorí félaiyé dé thaimor mazé añára de asé Bangladecór mazé aiyaré ziyán de asé añára ki faiyí, sára faiyí. Híyanor mutallek añára Rohingya bekkúnottún de asé tedelor sáte beca beci Bangladecór decóitta ókkolore, Bangladecór sórkarore beca beci cúkuriya gorónnan zorurot. Tóile aziya zibá 25 Agost asé, híba de asé zibá noiya sórkar de asé uiththé, zibá ontobuktokalin sórkar buli hoó, sórkaror prodán zibá de asé Daktor Yunus sáb asé, híba sórkar aiyónor baade añára de asé foóila cúrur mazé ibá 25 Agost faiyí, ítara de asé añáráre ezazot donor zoriya añára de asé beci cúndor bafe Rohingya kempor mazé de asé ei añára de asé 25 Agostor din íba ki gorí faijjí, ijjotor sáte de asé añára manai faijjí, banai faijjí. Añára dinnán de asé yadgiri tuli faijjí, kiyólla faijjí hoilé añáráre Bangladec sórkare ezazot donor zoriya de asé añára yián gorónnan goríyaré añára de asé duniyaré dahái faridde. Tóile héçe bútore kempor mazé de asé 25 Agost zibá asé íba, 9 lombor kempot, héndilla de asé 27 lombor kempot, 13 lombor kempot, ar de asé ziín Bácon Sóror mazé Rohingya ókkol giyé goi, Bácon Sóror mazé fura kempot de asé zaga zaga soillé binna 9 baze lóti de asé cúru óiye. Héçe de asé añáráre ziín jinosaid ókkol goijjé, añáráre ziín mari dóri de asé Mog Bormaye decóttu niyalai diyé, ar de asé zedún manúic mari félaiyé, gór sára tór sára gorí félaiyé, añárar de asé ziyán hókuk accíl hókuk yían loi félaiyé. Iínor de asé bekkín añárar ziín neta keta ókkol asé, ítara de asé beca beci dhimán ókkol goijjé. Dhimán goríyaré tará de asé nirapotor sáte cúndor goríyaré de asé din ibáre de asé ki goijjé, falon goijjé. Héçe bútore de asé aró beci ocánti zahér goríyaré de asé añárar ziín neta keta ókkol asé, ziín de asé añárar ei zimmadar ókkol asé. Tóile zimmadar ókkole de asé sáf goríyaré ki goijjé, hín de asé tulí dóijje, ar beca beci de asé manúic ókkol bairiyaré de asé beci cántir sáte de asé din ibáre de asé banaiyé, yadgiri gánore de asé yad raikké. Tóile ar de asé héçe bútore hotá iín hoiyé, ehón de asé bortomane Mongdur mazé ziyán de asé hálot soler, yían mutallok de asé beca beci hotá ókkol tulí dóijje. Eçé hás touror uore de asé añárar ziín neta ókkol asé, ítara de asé hotá yíanoré kiliyar goijjé, kiyán hoilé jinosaid añárar uore zibá, jinosaid zibá de asé añárar uore foóila zibá óil, hín de asé dhoilla bodhoilla dhoóñr dhoóñr dec ókkole de asé ar jinosaid íba ói no faribó, héen hoiyaré de asé hotá ziín elan goijjíl. ICC foijjonto mamla hín uiththé, kintu jinosaid ódde todrúp 2017 mazé zibá óiye, héndilla jinosaid de asé ehóno abbaró 2024ot aiyaré ódde 5 Agostor mazé asé cúru óiye zibá Mongdur mazé goijjé. Híba de asé militariye kiyé hoódde militariye maijjé, ar kiyé hoódde Moge maijjé. Moge hoódde añára no mari, militariye hoódde añára no mari. Kintu cót cót házar házar manúic ókkol ki ói giyé goi? Ei mara háiye ar gór sára tór sára ói giyé goi. Tóile hotá iín de asé añárar neta ókkole de asé sáf gorí hotá iín tulí dóijje. Tóile sáf gorí yiántu mein hotá óiye de ki, 7 bosór aziya añárattún furai giyé goi, 7 bosór furai zon baade yó eggúa manúic de asé añárattún wapisi óiye de nái. Añárar dhimán añára faiyaré, añárar hók añára faiyaré, añárar de asé sef zunor sáte, añárar de asé hók loiyaré, añárattún ziín Mog Bormaye hók hári loi félaiyé, añárar ziyán de asé neselenti accíl yían hári loi félaiyé de hín wapes añára faiyaré, añárar decót añára zaibolla buli hoiyaré, beca beci añárar neta keta ókkole de asé dhimán ókkol goijjé, kintu 7 bosór furai giyé goi de aijjó ekzon manúic de asé Bormar hókumote ki no goré, wapesi no goré. Tóile yíanor mutallek beca beci sáf gorí leikké, yían óilde The Arkan Express News or riport. Tóile yiántun arekkán riport, yiánor mazé asé Ruáinggare ziyán jinosaid goijjé, jinosaidor din híba 7 bosór fura giyé de din híbare falon goijjé de híyanor mutallek Amerikar sorkare de asé sáf gorí Ruáinggaye de asé sóiyi bisar faibolla buli de asé hítara ki gorér, mane ham gorí zar, tara de asé sóiyi bisar faibolla buli saájjo gorí zaibo. Tóile yiántun Ruáingga ókkolore de asé gonohottá goijjé de, jinosaid goijjé de, híyanor de asé 7 bosóror din falon goijjé de, híyanor Amerikar hókumotor torfóttun de asé fura duniyair mazé Ruáingga kemp sóho bekkúla zedé zedé Ruáingga ókkol asé, héçe de asé zibá 7 bosóror 25 Agost zibá de asé manaiyé, mani falon gorér, híbar mutallek Amerikar torfóttun sáf gorí hoiyé de ki, añára Ruáingga ókkolore de asé sóiyi bisar faibolla, Ruáinggaye sóiyi bisar faibolla, híyanor mutallek añára de asé ham gorí zaiyum, hámaka tarare de asé sóiyi bisar loi diyum, héen hoiyaré Amerikar torfóttun de asé aró hotá hoiyé de héçe bortomane Arkanor mazé de asé zibá maramari soillé, militari adde eliyaré maramari ónor zoriya ziín de asé decóitta Ruáingga ókkolor uore de asé gonohottá óiye, jinosaid óiye, híba híyanolla de asé Amerikar torfóttun becá beci de asé duk zahér goijjé. Tóile aró de asé Amerikar torfóttun rikuwes goijjé de ki, tuáñrattún de asé hítarare ki diya foribó, cánti diya foribó, híyan tuáñrattún de asé zimma loonnan tuáñrar uore zorurot, héen hoiyé dini partire. Mani e adde militari dini partire Amerikar torfóttun hoódde ki, tuáñrattún tarare de asé ki doonnan, sóolonnan zorurot, tuáñrattú sóola foribó, héen hoi becá beci rikuwes goijjé. Tóile Arkanor elakar mazé de asé ziyán mamla Mongdu elakar mazé soillé, Busidongot soillé, híinor mutallek de asé Amerikar torfóttun becá beci de asé ocánti zahér goijjé, aró de asé decóitta ókkolore, Ruáingga decóitta ókkolore maredde híyanor mutallek tara becá beci tarare rikuwes goijjé, tuáñra cánti firai anibolla, héen hoiyaré leikké. Tóile Amerikar torfóttun aró hoódde ki, Ruáingga sóho oinno oinno zati ókkol asé de híin de asé mumkin aró bifodot foribá, tendilla de asé dukkót foribá, ya beci dahá zar, tuáñra de asé toratori, toratori decóitta ókkolore sóolibolla de asé tuáñra ki lo? Mani honokkán fot bair goríyaré lo, dini partire hoiyé eçe, ze dini parti e adde de asé militari loi lorai gorér buli hoi bahana di din de asé, añára Ruáingga ókkolore de asé mara dóra gorér, Ruáingga ókkol morer, Ruáingga ókkol de asé dec sári aái no fariyaré de asé bordarottún endilla buçot mazé mori zargói. Inor mutallek de asé sáf goríyaré de asé Amerikar torfóttun ki goijjé, elan goijjé. Tóile nisottún aró hoódde ki, Bormar hálot ziyán de asé ehón soler híyanor mutallek de asé Amerikar torfóttun becá beci de asé duk zahér goijjé, ocánti zahér goijjé, hítarare de asé mani tarár bisar tará faiyaré dan de asé arekkán ICJ kuthor mazé de asé ziyán Bormalla bisar diyé, híyanore de asé sóiyi bisar faibolla zatisongottún de asé sádin uggúa mani zendilla riport todonto keliyar gorí bair gorí aní fare zendilla uggúa de asé komiti banannan zorurot. Ar de asé IIMM zibá asé, hítara yó de asé híyanor mazé furafuri de asé sáñt di zaibo, héen hoiyaré leikké. Ar Ruáingga ókkolore de asé ziín mal sompotti ókkol ziín hárái felaiyé, zomin zoma ókkol hári loi felaiyé, tarfore de asé ziyán tarar asól hók asé yían hári loi felaiyé, tóile Ruáingga ókkol de asé ziyán jinosaid háiye, hítarar de asé sóiyi bisar faibolla, ziyán ICJ kuthor mazé de asé ziyán bisar diyé, híyanor mutallek sóiyi bisar faibolla de asé Amerikar torfóttun de asé beci sáf goríyaré de asé yíanot mani keliyar mumikká ham gorí zaibo hoiyé. Ar de asé ziín Ruáingga ókkol de asé duk faiyé, bade decóttun niyoli aibar somot mazé kissú mara giyé, ar de asé tará só-sompotti hári loi felaiyé, híyanolla de asé becá beci ocánti zahér goijjé. Ar yíanor mutallek de asé IIMM zibá asé, híbar torfóttun de asé becá beci ocánti zahér goijjé. Ar zibá de asé sóiyi uggúar todonto mani seking goríbolla buli de asé tim uggúa fathaibolla zatisongottún híyanot de asé rikuwes goijjé. Ar IIMM hoódde íba de asé furafuri sáñt di zaibo, héen hoiyaré leikké. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.